Nka ali niŋ baara de, ali be dii, moo bee be kuuriŋ ko dii. Assalamu alaikum. Nka m be moolu bee kontoŋ na way na, niŋ tilibula diimaa la wo. Nka m bota dookuwo la saayiŋ teŋ, m be break le la. Bari niŋ a loŋ faamandiŋo ke la, n hakiloo be moo bee kaŋ. Ɲiŋ waatiŋ kono diyaamoolu be siyaariŋ, bari butoo ɲiŋ maŋ finti noo ka kuma fo. Bari ɲaa ye safeerolu je la, moolu be la niyo kuyalu yitandi kaŋ. Aduŋ ɲaamira wo le mu kuu ti noo meŋ beteyaata i la bankoo kaŋ noo, niŋ i ye kuu je jee, sako banku diŋo nakkaroo la. I ye finti i ye i la kontaanibaliyaa yitandi, niŋ a tara kontaani kuu nte, niyo kuyaa kuwo le mu, i ye finti i ye a yitandi. Niŋ i ye kuu fanaŋ je jee meŋ ye a loŋ ko noo, niŋ kontaani kuwo le fanaŋ mu, i ka finti i ye a yitandi, wo kummaayaata baake le. Gambia duŋ noo, ntolu be baa kiliŋ faa kiliŋo ne le ti. Niŋ moo kiliŋ ye niyo kuyaa soto noo, m bee la niyo kuyaa mu, m bee le denta a la noo, sako faŋ noo niŋ siloo be ɲaamiŋ. N na moo jamaa moyi baa fo kaŋ, bari noo, ntolu ye porobuleemoo ɲiŋ mu mennu taa ti, wo mu Gambia diŋolu ne le faŋo ti, mennu ye a loŋ ko wolu le be siiriŋ Libya, a siyaata baake le. Gambia diŋolu mennu be Libya, i be kokseeriyaa la jee noo, Gambia diŋolu ɲanta wuli le, i ye wolu le la kuwo kele, i ye a ke diyaa kuyaa ti, i ye fuwaareyaa. Because bii koridaa be kokseeri kiliŋo bulu meŋ taata fo koridaa 13, a ka wo bee ke ɲaadii le? I ye koridaa doo dii a la, i la moo a maŋ duŋ, a fadendiŋ noo, i ye naa i ye koridaa doo fanaŋ dii a la. Because a je komeŋ ko noo, a ye koridaa doo le dii n na foloo. Walla i ye motoo dii a la, walla i ye kori jamaa dii a la. So ntolu le be moo waafoo la. N lafita history doo faŋo seŋ kaŋ na, meŋ ye a loŋ ko noo, wo maŋ ke n niŋ moo la, wo keta ntolu faŋo ne la, n faŋo dookuumaa baa kiliŋ faa kiliŋ. N na a sama naŋ, saayiŋ n na a loŋ ko a si ke noo sanji kiliŋo a be wo sii kaŋ ne saayiŋ teŋ. Bari kokseeroo meŋ ye a loŋ ko nte ye kodoo joo wo le yaa, i ka a fo a ye ko Jali. Jali a bota, miŋ too le, Sutukonding, I think, Boloŋ kono. So n doomaa ɲiŋ tarata a ye le fo kari saba, a ye a samba baadaa la. A maŋ soŋ na puusi la, a be bataa kono jee aniŋ konkoniŋ kuwo bee. So n naata kata ɲaŋ-wo ɲaŋ, a maŋ soŋ, fo n naata a fo a ye saayiŋ woto kodoo dii n na n na a joo moo doo yaa. A ko wo fanaŋ te ke la. Ka a kata ɲaŋ-wo ɲaŋ. So lastly a ye miŋ ne fo n ye, a ko n ye ko m be i doomaa waafi la sulaalu yaa. So biriŋ a ye wo fo n ye, n ko a ye jee baa waafi la, a ko haa, n ko a ye hee, bari ite fanaŋ na family be suwo kono. Aduŋ n na a loŋ Gambia diŋolu bee ɲanta wo le ke la, n ko a ye i la family be suwo kono. Niŋ i ye n doomaa waafi nak, m maŋ a miira ite fanaŋ na family be kana la noo. So a naata n fenke wo ɲaama, n naata a fo n doomaa ye bo jee. So kodoo ɲiŋ a lafita mara n na a fee, meŋ taata fo 30 something thousand. A faŋ naata kumandiroo ke suwo kono. Yundum kampoo to n na MP-olu call jee, ka a yitandi i la ko kokseeroo le be Libya, meŋ ye a loŋ ko i ka moolu waafi, ka moolu la kodoo taa i bulu diyaa kuyaa, aduŋ i buka paree ka moolu samba. So biriŋ n na wo ke doroŋ, wolu naata a fo n ye wo nte i la dookuu ti saayiŋ, m be kodoo taa la a bulu, Ala naata a ke wo ye ate faŋo tara suwo kono. Bari maanoo ɲiŋ a kija bota le, because i noo nte ye meŋ yitandi a la, wo le mu ɲiŋ ti ko, n doomaa niŋ i ye a waafi sulaalu yaa, niŋ sulaalu ye a faa, musu fula le be i bulu. Aduŋ diŋolu be suwo kono le, i baamaa niŋ i faamaa bee be jee. A be Sutukonding ne, i ka a fo a ye ko Jali Kuyaate. Maybe a si ke noo a doomaa be n jiibee la jaŋ ne. Bari i ye a loŋ kay noo, itolu le be kuriyaa la Libya, i ka understand ne. Aduŋ itolu le be moolu waafi kaŋ Libya, aniŋ moo koteŋ koteŋ. Libya kokseeri wo kokseeri be jee, niŋ moo meŋ ko i ko a beteyaata le, a ka i neenee le. Because niŋ nte loota jaŋ ko, Umar Sane bota Kiyaŋ Kayafu le. Niŋ n ko Umar Sane beteyaata le, i be a je la komeŋ ko moo doo finti la naŋ meŋ be a fo la n ye ko Umar Sane ye ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne ke n na. Woto Libya, ali kana a je komeŋ ko moolu mennu be looriŋ jee bii, i be moolu maakoyi kaŋ puru i ye seyi, wolu le ye moolu toora nuŋ kunuŋ. Mennu ye a loŋ ko bii i be jee, n ka a fo ko i beteyaata le, i be moolu maakoyi kaŋ puru i ye seyi, wolu le ye kuriyaa ke meŋ tambita. Wolu ye moo meŋ waafi Libya kono, a tambita buloo niŋ siŋo la. Wolu ye moo meŋ kasaara Libya, a siyaata le. So bii meŋ be jee, n ɲanta taa la le noo n na diyaamu mansakundaa ye, i ye n maakoyi, niŋ moolu mennu ye a loŋ ko wolu le be Libya to, i be kokseeriyaa la, n ka kodoo joo mennu yaa, i ye a tara i ye i kata, i ye i la feŋolu taa i bulu, aduŋ i ye kumandi kiitiyo fanaŋ ne i ka meŋ ke. Baawo noo ɲiŋ siloo moo wo moo faata jee, ɲiŋ kokseeroolu le ye a ke. Moo kiliŋ maŋ a ke, kokseeroolu le ye a ke, baawo i ye moo duŋ sulaa bulu. Tuma doo i ka a ke ɲaameŋ faŋ, a semboo warata baake. Niŋ i ye a forcer faŋ, i ko a ye n samba, n samba, n samba, n samba. A si i samba, a ye i sindi dulaa kiliŋ, i buka a loŋ faŋ i be mintoo la. Niŋ waati kari la ali bi taa, niŋ waati kari la ali bi taa, ali tolu maŋ tara baadaa faŋo. So niŋ ali taata faŋ i si sulaalu kii ali kaŋ koteke, a fadendiŋ i ye taa ali nooma wo dulaa to, i ye ali maabo daameŋ to, wolu le te i ye ali muta, i ko ko i noo bandiyolu le ɲapita i kaŋ. So wo moo kiliŋolu, wolu le bi naa, i ye i samba fo Sabha. Niŋ i ye i samba Sabha, i ye i dii sulaa doo la jee, wo sulaalu fanaŋ, you know, wolu fanaŋ ye naa i waafi. Because n doomaa la kuu kiliŋo ɲiŋ keta wo ɲaama le, mais i ye a waafi meŋ fanaŋ yaa, wo bota jana le, you know, miŋ to Tanjay. Wo bota Tanjay le. So, bari n na brother naata a fo n ye ko, you know, kodoo ɲiŋ bula jee, n na a mara 15,000 n na wo le joo pour ka n doomaa bondi a bulu. N na meŋ joo ke noo yaa. So, bari biriŋ n na wo joo sulaa ɲiŋ yaa, n na a joo meŋ yaa, n ko, Puru doomaa ye bo bataa ɲiŋ kono, because i buka domori dii i la. Jonkono i tarata daamiŋ to, you know, ka i sindi wo le to, i ka i la kuwo bee ke jee le. I ka understand? So, you know, n ka a ko kodoo ɲiŋ samba i ye a diyaa la. Niŋ doomaa bota jee, n ka a ko n be kodoo ɲiŋ taa la a bulu la, you know. Yoo, so bari anyway, you know, Ala maŋ naa wo ke, bari Jali Kuyaate n na kodoo wo ye wo dii n na le, a dewuta baake faŋ, a ye n na kodoo murundi n kaŋ, aduŋ n ŋa a fo soojaroolu ye, n ko i ye ko ali kana ɲiŋ tu teŋ. Ninnu ye ɲiŋ ke moo jamaa la, a maŋ ke nte dammaa ti. Aduŋ n ŋa a loŋ ko niŋ a tara nuŋ Gambia diŋolu bee wakiilita wo le la. I ka understand? I bee kumandiroo ke wo le ɲaama, kokseeri wo kokseeri ye a ke i la. I ye a dii mansa la, wo dammaa le kummaayaata. Baawo, you know, mansakundaa niŋ siloo maŋ tuluŋ a la, i ye a loŋ ne ko n na moolu lelu ka faa jee. N na moolu lelu ka bataa jee, n na moolu lelu ka konko jee, i ka understand? So, you know, niŋ moo ye kuu ke ite la, hani a tara nuŋ miŋ ne kuulaata, i ka i ɲoŋ Gambia diŋo, a maŋ jari, you know, i ye a dii sulaalu la. Ntolu ye ɲiŋ sulaalu loŋ ne. Ntolu ye sulaa karaŋo ne ke. Moo te sulaa fo noo la ntolu ye. Kureesinkoolu, wolu ye a miira itolu lelu fisaata Araaboo bee ti. Makkankoolu ye a miira itolu lelu fisaata Araaboo bee ti. I ka understand? So, wo le ye a tinna Umar bun Khattab ko kendiŋo ye ko, a niŋ kendiŋo benta. A ye a kono futoo be warariŋ, i ka understand, a be businessoo la. A ko a ye ko i la ɲiŋ kono futuu baa, feŋ te jee fo haraamoo niŋ kuu kotaŋo. So, bari biriŋ Umar bun Khattab be wo fo a ye, a naata wasoo a ye ka a fo a ye ko, you know, ntolu bota Kureesi le, ntolu be teŋ ne, be teŋ ne, be teŋ ne. I ka understand? Umar bun Khattab ye a koo dii a la, a muruta a kaŋ na. A ko a ye ko fo miŋ ne mu Kureesi ti? Miŋ ne mu Kureesi ti? Aduŋ n na ɲiŋ kuwolu bee ta jee le to. I ye Bilaali wo le muta. Abu Sufyan ye wo le ke Bilaali la. Bilaali naata le, luŋ meŋ Abu Sufyan taata tuubi, a siita kiilaa bala. Biriŋ a siita a bala, a be diyaamu kaŋ, a ko a hakiloo maŋ misilimeyaa diinoo muta. Abu Sufyan na wo ti. Bilaali ko a ye ko, Bilaali bun Rabah, a ko a ye ko, misilimeyaa diinoo maŋ ke forcé ti. Niŋ i hakiloo maŋ a muta, hani a tara i maŋ duŋ jee. A ye miŋ ne fo Bilaali ye, a ye Bilaali saɲoo lipu a la, a ko a ye ko ite jondiŋo, ite ye i deyi. Aduŋ wo ye a tara Bilaali le fisaata ate ti. Bilaali mu fiŋo ne ti, bari kiilaa ye Bilaali sinkaŋo moyi arijanoo kono le, wo ye a tara kiilaa maŋ duŋ arijana foloo, a ye Bilaali sinkaŋo moyi. A ye Jibril ɲininkaa, a ko a ye ko jamaa le sinkaŋo ka kuma de, a ko a ye ko Bilaali le mu. Aduŋ Bilaali mu moo fiŋo ne ti. Woto ntolu be teŋ ne, niŋ i naata tubaabuduu jaŋ fanaŋ, i maŋ a je, moo fiŋolu n be n faŋ jooyandi la tubaaboo le always. I ye meŋ ke n na wo le ka diyaa n ye. Tubaabuduu jaŋ ne faŋo jawuyaata a bee ti. Because, you know, ɲiŋ kodoo ye masiiboo bo i la de. Kambaandiŋolu ka bo naŋ suwo kono, you know, ka i faŋ ke gay ti tubaabuduu jaŋ. Feŋ te fo kodoo, ka i faŋ ke joŋo ti tubaaboo. Ka i faŋ ke joŋo ti tubaaboo le. I tarata wo le ɲaama sulaalu fanaŋ yaa. So, you know, sulaalu fanaŋ naata i ye n muta wo ɲaama, i ye moo bee ke kiliŋ ti, i ye a je komeŋ ko nka moo le be n call kaŋ na WhatsApp la, you know, a be a kuntu kaŋ wo. Nka wolu fanaŋ ye a je, sulaalu fanaŋ ye a je komeŋ ko, you know, moo fiŋo bee mu ɲiŋ ne ti, i ye m bee ke kuluŋ kiliŋo kono. Bari, you know, wo waatoo banta le, Afrikanoolu bee ɲanta wuli la le, m bee wuli n na diyaamu kuwo ɲiŋ na, fo Ala si a kuwo ɲiŋ bondi. Aduŋ mennu ye a loŋ ko i be suwo kono fanaŋ, i lafita ka siloo ɲiŋ taama, you know, moo si i advice, i ye a fo i ye ko, you know, ɲiŋ siloo maŋ ke sila ti meŋ ye a loŋ ko a beteyaata le. Because, you know, fo a ka dati mintoo le, biriŋ Agadez le mu, i ye taa fo Ndrouk, you know, i ye duŋ, you know, moo jamaa le ka faa siloo kaŋ. Nte kafuɲoomaa doo be jee, you know, a la brother meŋ ye a loŋ ko a baamaa niŋ wo baamaa baa kiliŋ faa kiliŋ, wo faata Sahara le kono. I ka understand? I ye a tu niŋ i bota jee, because, you know, a je komeŋ ko ate te kana noo la, a ko a baadiŋo ye ko, you know, ite ye taa, i ye a fo n na moolu ye ko n faata le, because, you know, nte te kana noo la. Niŋ i tuta jee, you know, nii bee le minaa faa la jaŋ. Wo bee keta ɲiŋ siloo le kaŋ. So, you know, bari moolu mennu ye a loŋ ko i be Libya, moo ɲanta diyaamu la i la kuwo la le, aduŋ mansakundaa ɲanta i kalamuta la, moo morondi ye moo moo too loŋ. Ali a try, ali ye a kii moolu ye, ɲiŋ kokiseeroolu mennu bee be jee, i naa yitandi mansakundaa la ko, ɲiŋ ne le mu moolu ti mennu ye a loŋ ko wolu le be n na moolu jarabi kaŋ, wolu le ka n na moolu waafi, wolu le be n na moolu joyandi kaŋ. Baawo, you know, Gambia diŋo ka kidoo sika ka a tiliŋ a ɲoŋ Gambia diŋo na. Gambia diŋo ka tara mara la, i ka a fo moolu ye ko, i ka a fo sulaalu ye ko, ɲinnu mu koditiyolu le ti, niŋ ali ye ɲinnu muta jaŋ, i la moolu be tubaabuduu le mennu ye a loŋ ko, you know, ka kodoo dii i la. So, ali i muta jaŋ, ali kana i bula. So, wo le ka a tinna sulaalu fanaŋ, Gambia diŋo maŋ jutu Gambia diŋo na. I si Moroccanoo muta le, i ye a bula. I si Egyptianoo muta le, i ye a bula. I si jana fanaŋ muta le, you know, niŋ i naata taa banku koteŋo to, i ka i muta le, hani Senegaleelu i ka i muta le, i ka i bula. Bari Gambia diŋo, muŋ ne ye a tinna niŋ i ye a muta, i buka a bula? I ka a fo le ko, you know, niŋ i ye feŋ wo feŋ fo a ye, kodi wo kodi i ye a fo a ye rek, a ka a joo le. Because i baadiŋolu le be taama wuloo kono. Because Gambia diŋolu niŋ wolu le be dookuwo la, wolu le ka a fo i ye. Niŋ i naata taa biriŋ Sabha wolu to le mu, Gambia diŋolu ne be siiriŋ jee. Wolu maŋ tara feŋ na, i be baluu kaŋ moolu le la. Bari niŋ naafuloo, a te i nafaa noo la, because halaaloo nte, a maŋ ke halaaloo ti. Moolu taroo i ka wo le domo. Moolu taroo i be wo le domo kaŋ. Aduŋ wo te i nafaa noo la duniyaa jaŋ, aduŋ a te ke la i nafaa ti laakira. Hani a tara i siimaata le ko mineŋ, i ye miliyoŋo soto bii, haraamoo kono. Niŋ i taata fo a meeta, a bee ka kasaara i bulu le, i buka a loŋ a dunta mintoo le. Woto moo ɲanta i hakiloo tu la le, i ye naafuloo ɲini meŋ ye a loŋ ko, you know, halaaloo le mu. Wo le ye a tinna, you know, duwaaroolu be jee mennu ye a loŋ ko i ka Ala daani halaaloo la. اللهم ارزقني رزقا كثيرا من عندك تغني به الفقير وتقطع به عليك الشيطان من حلال. I ka halaaloo duwaa, you know, i ka Ala daani, moo bee le suulata ka ke fankamaa ti. Baawo, you know, hani kirisitiyaanoolu ka naafuloolu bondi puru moolu ye nii i la kirisitiyaaniyaa kaŋ. Misilimoolu fanaŋ ye naafuloolu bondi le Moolu be kiilaa la saayiboolu kono le. I ka understand? Bari, you know, niŋ meeta le, you know, ntolu, you know, doo ɲanta Ala daanna baake le. Koyoolu maŋ muta feŋ ti. Aduŋ, you know, ntolu fanaŋ faŋolu ka a saabu le, you know. Ɲiŋ porobuleemoolu be keriŋ jaŋ, a jiibee, biriŋ i ko, you know, i be moolu murundi la. Mama Kandeolu wulita le, a maŋ ke Mama Kande dammaa ti, Fabakary Tombong Jattawolu. I ko niŋ mansakundaa kutoo meŋ ye a loŋ ko ali ye kartoo fayi, i ye fele, i pareeta le ka ali la moolu murundi banta. I naata forumoolu kono ka complain. Be baamaŋolu ko le, Bafulaa ko, you know, ali ye kartoo fayi ɲinnu ye, fele i be murundi la naŋ. Bari kuwo doo be jee, wo nte politikoo ti, wo mu naafikiyaa le ti. Because, you know, moolu lelu be faa kaŋ. Bii tubaabuduu jaŋ, moolu be suulariŋ ne i ye see suwo kono. Bari niŋ wolu doolu seeta bii, i ye wolu samba suwo kono, wolu be muŋ ne fo la suwo kono? I be a fo la i ye n deport le, a ye a tara itolu faŋolu le be suulariŋ ka see suwo kono. Woto ali a fo Mama Kandewolu ye ko, ɲiŋ maŋ ke politikoo ti. Ɲiŋ mu hadamadiŋyaa la ɲantoo le ti. Moolu be hadamadiŋyaa la ɲantoo, moolu be wo le kanta kaŋ. Gambia diŋolu, mansakundaa maŋ lafi i la moo ye tara banta, meŋ ye a loŋ ko a be tara tooroo kono, a be tara bataa kono, a be tara konkoo kono, wallanto fo a ye taa a ye faa jee. Niŋ mansakundaa kutoo maŋ lafi wo la. Bari niŋ i wulita, i ye maakoyiroo ke daa wo daa, i suulata ka maakoyiroo ke daa wo daa, moolu ka finti ka a fo ko haa, i be moolu murundi kaŋ ne. Tooɲaa tooɲaa, m baamaawolu la ŋaniyoo nte wo ti. I ye i la koridaa waafi, i ye a dii i diŋo la, i ka a ye ko taa taamoo la. I ye i la niisoolu waafi, i ye i la beeyaŋolu waafi, i ka a ye ko taa taamoo, i ye n dahandi saama. So, bari no, i la ŋaniyoo nte ɲiŋ ti, i diŋo ye taa i faa siloo kaŋ. I be a je la komeŋ ko, hani a tara nte be kasi fo la n na wo naafuloo bee la, bari n diŋo ɲiŋ niŋ wo taamata, wo se duŋ noo, a lafita a la daameŋ to, saama a se n dahandi. I ka a ke wo le kamma. Bari no fanaŋ si a loŋ ko niŋ mansakundaa be meŋ na bii, kibaaroo meŋ ka fo daa wo daa, niŋ meŋ ye Sadio Barrow la kibaaroo lamoyi kunuŋ, a be a fo kaŋ jee ko moo feŋolu bii keta slave ti. I ko joŋyaa murunta naŋ duniyaa kono koteke. Moo feŋolu hani i be joŋyaa la. I ka moo feŋo siti a siŋo la. I ka moo feŋo siti a siŋo la. Ɲaa be a nataaloo la, i ka a siŋo deŋ santo, you know, ka a siti, i ka a kuŋo yondi yondi. Moro, wo nte kayira ti de. Wo nte kayira ti. Aduŋ, duniyaa bee le ɲanta wuli la ye diyaamu ɲiŋ na. A maŋ ke ko Gambia dammaa le ɲanta ka diyaamu ɲiŋ na. Duniyaa bee le ɲanta ka diyaamu ɲiŋ na. So, you know, ɲanta try la le naŋ kaŋolu fayi mansakundaa kaŋ. N na foreign minister wulita le a diyaamuta. N ŋa a loŋ ne, ntolu ye a loŋ ko diyaamu ke a be diyaamu la le, bawo a be suulariŋ Gambiyanoolu la dahaa la, a maŋ lafi Gambiyanoolu ye bataa. Ba Hussein Dabo, a la kata kuwo bee mu wo le ti, Gambiyanoolu la dahaa, wo le ye a tinna niŋ n wuurita waati wo waati, n ka a je a ka finti, a ka a la kontaanibaliyaa yitandi, walla a ka a la kontaanoo yitandi. So, aduŋ n ŋa a loŋ ko duniyaa be diyaamu la a la, n ŋa a kalamuta le, n ye video jamaa le je, wolu maŋ ke moo feŋ feŋ ti. Italiyanoolu ye videolu bondi, nte faŋo ye a seeyaa le nuŋ, n ka complain moo feŋolu be tooroo meŋ kono. Wo mu Italiyanoolu ti. Jaŋ, ɲiŋ bankoo kaŋ, moo maŋ racist yaa ka tambi ɲiŋ bankoo kaŋ de. Moo maŋ jawuyaa, biriŋ koyoolu be i kono tu. Araboo maŋ jawuyaa ɲiŋ bankoo diŋo ti, n be ɲiŋ bankoo meŋ kaŋ teŋ. Gambiyanoolu be tooroo meŋ kono jaŋ, jamaa le maŋ a kalamuta. I ka Gambiya diŋo buŋ kidoo la, i ka i taki motoo la, i be kuwo bee ke la i la, i ka i faa. Moo fiŋo maŋ ke feŋ ti ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. I ka understand? So, you know, biriŋ jaŋ ne mu, mansakundaa ɲanta jannu bee le kalamuta la. Nte niŋ a keta waati wo waati, n ka m baasii kumandi le, n niŋ a ye kacaa. Muŋ ne be taama kaŋ ɲiŋ bankoo kaŋ? I ka understand? Ɲiŋ bankoo bataa, moo fiŋo be bataa kaŋ jaŋ ne, i ka bataa meŋ taki Libya, i buka wo bataa taki jaŋ. Bari i ka bataa jaŋ ne, i maŋ tara dahaa kono jaŋ. So, bari no, mennu ye a loŋ ko i be jaŋ luŋolu, i be ɲiŋ nataaloolu taa la, i be loo la siloolu kaŋ, motoolu bala, i be i nataali la, moto maŋ ke i taa ti. Mennu be suwo kono, wolu be a fo la ko, hani a tara i ko wolu ye ko, you know, tubaabuduu maŋ tara diyaariŋ, wolu be a fo la ko tubaabuduu be diyaariŋ. So, diyaa kuyaa i minaa le. Aduŋ fo m bala safaa wolu ye, you know. Siloo be ɲaamiŋ bii, a be koleyaariŋ baabaa baake le, a be koleyaariŋ ne, you know. So, Alamaa Ala ye n so mantaa beŋo la, Alamaa Ala ye n so kayiroo la, n na hame kuwo meŋ ti Gambia bankoo kaŋ, Alamaa Ala ye wo ke n ye. N na moolu mennu fanaŋ be siloo kaŋ, Alamaa Ala ye i tanka, Ala ye kayiroo ke. Wa bene, oh boy, m maŋ a loŋ fo m be duŋ noo la le, because, you know, m be break la le teŋ, n kana taa dookuwo la. Niŋ i duŋ noota, you know, i ye a loŋ ne i ye diyaamoo naata wo fewo. A diyaamoo siyaata le de. Nka Maxi, m be i kontoŋ na baake, m be moo bee kontoŋ na, moo wo moo be jiibeeroo la, m be i kontoŋ na, faamandiŋo keta, bari anyway, m be ali bee kontoŋ na, Gambia kanuntewolu, because niŋ biriŋ a keta, you know, n ɲaa ye moolu je la, moo jamaa baa le finta ye videolu ke, ka diyaamu a kuwo ɲiŋ na, i ye i la kontaanibaliyaa yitandi, meŋ be taama kaŋ Libya bankoo kaŋ, baawo n ŋa a loŋ ko, you know, niŋ Arab bankoolu, you know, Araboo maŋ lafi fiŋo na. Itolu, ntolu, i maŋ ke feŋ ti. I maŋ kummaayandi, aniŋ nanata n kummaayandi la. Ntolu le ka faa koyoo nooma. Moo fiŋo le ka faa koyoo nooma, a ye ke koyoo la joŋo ti. Bari, you know, koyoo maŋ moo fiŋo muta feŋ ti. A la interest dammaa le mu, you know. A la interest dammaa, koyoo ye a la interest dammaa le loŋ. Niŋ tubaaboolu le jawuyaata feŋo bee ti. Wo le na niŋ i ko nte mu racist le ti, n ka a fo nte mu wo le ti, you know. Ali ye n kumandi too wo too la, m be a muta la le, you know. Bari itolu le jawuyaata feŋo bee ti, niŋ tubaaboolu mennu ye a loŋ ko m be i kono teŋ. I maŋ ɲaŋ na i faŋ ke la moo ye joŋo ti, m baadiŋolu. Hani wo maŋ ke hadamadiŋo, i maŋ ɲaŋ na i ɲoŋ hadamadiŋo ke la jalaŋo ti. Moo ka ɲoŋ hadamadiŋo ke jalaŋo ti le de. Ka a je komeŋ ko, you know, nte be ɲiŋ ne bulu dookuwo la, niŋ nte bota ɲiŋ bulu, you know, nte ke noo la feŋ ti. I ka a muta jalaŋo ne ti, Ala le ka moo ke feŋo ti. Ali kana koyoolu muta Ala ti, koyoolu maŋ lafi ali la. Fiŋo ɲanta wo le loŋ na, koyoo maŋ lafi ali la, koyoo ye a la interest dammaa le loŋ. Wallahi, hani a tara ka i taa dookuwo la, a ka i joo wuli kiliŋ ne la. A la interest le mu, ate ka wuli 10 ne soto jee. I la wo wuli kiliŋo fo ate lafi la a ye i nafaa. Ali moolu ɲininkaa mennu be Jaamaŋ, niŋ i ye taxi bondi i la joo to, jelu le ka tu jee? I buka lafi i la kodoo ye taa dulaa to. Haa, i buka lafi i la kodoo ye taa dulaa to, i ka lafi i la kodoo ɲiŋ bee ye tu i la bankoo kaŋ. I la kodoo kana i nafaa. Koyoo jawuyaata baake le, koyoo jawuyaata le. Bari Araaboolu le jawuyaata feŋo bee ti. Haa, Araaboolu le jawuyaata feŋo bee ti. Yusuf, hal ra'ayta ma fi Libya? Ha'ula'i arabu hum mus kuwayis, wallahi. Hum mus kuwayis. Hum yaqtuluna an-nasu kama yaqtulu al-bahayim. Haza la yajuz, wallahi. Haza la yajuz. Haza haram. Ha'ula'i yaquluna hum muslimun, walakin laysu muslimun. Hum laysa muslimun, wallahi. Inna al-muslim la yaf'al haza. La yaf'al haza. Nahnu laysa abdun, walakin nahnu nasu kamasluhum. Al-farqu baynana wa baynahum huwa al-aswad. Nahnu aswadu, antum abyad. Walakin inna Allaha la yanzuru ila ajsamikum wala ila suwarikum, walakin yanzuru ila qulubikum. Allaha yanzuru qulub, wa lam yanzuru basarun. Inna Allaha la yanzuru al-absar. So ittaqillaha wa la taqtulun nasu. Qala Allahu subhanahu wa ta'ala, qala fi suratul Imran, fi suratul Imran, ana laqad fakkarta hazihi al-aya, la taqtulun nasu. Nuha, m maŋ a loŋ fo ali si m maakoyi noo Qur'aana aayoo ɲiŋ, n ɲinata a la Suratul Imran, Mansa Tallaa ka diyaamu Qur'aana aayoo meŋ to jee, ka moo faa la karoo la. Niŋ i ye moo faa, niŋ i ye moo kiliŋ faa, a ka munta i ye jamaanoo bee le faa. Niŋ i ye moo kiliŋ faa, a ka munta i ye jamaanoo bee le faa. Niŋ i ye moo kiliŋ balundi, a ka munta i ye jamaanoo bee le balundi. Walakin hum ya'rifu haza, walakin lam yaf'alu haza. Innahum laysa muslimun. Fihi farqun kasirun. Al-muslim, muslim kasiru. Al-muslimu alladhi yaf'alu salata, yusalli salawatil khamsu. Ha'ula'i yaquluna nahnu muslim wa lam yusalli salatan wa lam yaf'al shay'in fi salati, fi arkani salati. Lam yaf'al shay'in. Hum yaquluna muslim, muslim, nahnu muslimun. Okay, Nuha, baraka baake. Man qatala nafsan bighayri nafsin aw fasada faka'annama qatala an-nasu jami'an. Man qatala nafsan bighayri nafsin aw fasada faka'annama qatala an-nasu jami'an. Wa man ahya nafsin faka'annama ahya an-nasu jami'an. Hadha Qur'an, hadha qawlullahi subhanahu wa ta'ala. Hadha qawlullahi subhanahu wa ta'ala. Walakin ha'ula'i lam yaf'alu shay'an. Ha'ula'i haramiyun. Ha'ula'i haramiyun. Nahnu laysa abdun. Nahnu laysa abdun. Hadha huwa aswad. Hadha aswad. Alladhi khalaqa Allahu ta'ala. Alladhi khalaqa Allahu subhanahu wa ta'ala. Antumul abyadu. Huwa khalaqa Allahu subhanahu wa ta'ala. Walakin Adam alayhi salatu wassalam, man huwa Adam? Aswad aw abyad? Aswad aw abyad? Adam alayhi salatu wassalam. Walakin hum yaquluna nahnu abdu. Madha yaquluna fi Libya? Abdu, abdu, aswad, abdu, aswad, harami. Hadha bas yaquluna nahnu. Walakin ittaqullaha alladhi khalaqa ad-dunya hadha. Ɲiŋ duniyaa meeta ɲaa wo ɲaa a ka baŋ ne. Bari ɲiŋ Araaboolu ɲanta sila la i la baake le. Ɲiŋ Araaboolu lelu mu fitinoo ti duniyaa kono. Ɲiŋ Araaboolu lelu mu fitinoo ti duniyaa kono. Ha'ula'i arabu humu fitna fi hadhihi jaman. Humu fitna fi hadhihi jaman. Humu fitna fi hadhihi dunya. Ha'ula'i al-arab. Al-arab hum kasiruhum haramiyun, kasiruhum haramiyun. Kasiruhum haramiyun. Kasiruhum lam, wallahi, Alamaa Ala ye kiitoo taa i niŋ i teema. Wallahi, ite ko mu misilimoo le ti. Ite ko mu misilimoo le ti. Bari i noo ite baara la misilimeyaa diinoo la. Misilimeyaa diinoo ye meŋ fo ite baara la a la. Ite ko fiŋo koyoo, fiŋo koyoo. Miŋ ne mu fiŋo niŋ koyoo la fatamfansoo ti? Bari Mansa Tallaa ko ate buka hadamadiŋo bala jaatoo jiibee. Ate ka hadamadiŋo sondomoo kono le jiibee. A ka hadamadiŋo sondomoo kono le jiibee. Miŋ ne ye a tinna, you know, ali be ntolu kumandi la ko joŋolu nelu mu. Because Libya, you know, niŋ i taata jee, a maŋ ke Libya dama, hani Saudi Arabia, moo fiŋo maŋ ke feŋ ti jee. I maŋ ke feŋ ti, ntolu le ka joyi i ye la. I ye a je le n na keebaalu, n ka ali ɲaa ye je le, Sukuta Islam Council niŋ n na misilime keebaalu, niŋ Araaboolu naata jee, niŋ i ye je yuruŋ buruŋ bula i nooma. Bari Araaboolu ye kitaaboolu mennu safee, itolu faŋolu ye i karaŋ ne. Bari niŋ i ye a fo i ye jee, i si a fo ko, you know, nunu faŋolu ka diyaamu ɲaamiŋ, i ye a maŋ nunu mu misilime ti. Bari itolu le ye wo karaŋ ka tambi ntolu la. Itolu le ye wo fasari ka tambi ntolu la. Itolu le ye ntolu karandi wo la. Aduŋ wo kitaaboolu kono, racism meŋ be wolu to, wo te kitaabu kono. Tubaabu maŋ wo kitaabu safee. Kitaaboolu, tubaabu maŋ wo safee. Araaboolu la kitaaboolu, n ka ɲiŋ kitaaboolu mennu karaŋ, biriŋ janaaba kuwolu be daaminnu to, saliji mutoolu be daaminnu to, aniŋ feŋolu bee. Niŋ i naata a jiibee, wolu bee te a baŋ na, i maŋ Araaboolu la racism tara jee. I maŋ Araaboolu la racism tara jee. Kiilaa la kumoolu, you know, kiilaa la kuma kendoolu mennu a ye i fo. N ko, moo fiŋo kummaayaata le. Bilal bun Rabaha, a maŋ diŋ soto a la baluwo kono. Bari kiilaa ye ate le sinkaŋo moyi arijanoo kono. Wo ɲiŋ moo fiŋ toomaa, wo ɲiŋ moo fiŋ jamaa le dunta diinoo kono. Niŋ i naata ntolu la moo fiŋ duu je, i ye Araabu duu maa, i be a loŋ na le ko misilimeyaa diinoo a be moo fiŋo le kono. Ayiwa, bari i ye a je le, n na lonnaalu ye ɲiŋ fasaroo fanaŋ faliŋ na. Al-a'rabu ashaddul kufri wan nifaq. Ɲiŋ mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko i ko itolu le la kaafiriyaa jawuyaata aniŋ i la naafikiyaa. Bari itolu ko Araaboolu lelu, santolankoolu, n na fasarilaa doo jiibee, n na fasarilaa doo la kitaaboo jiibee, wo ko santoo to. A ko al-a'rab ɲiŋ wo mu santoo tolu ti, santoo tonkoolu. Because, you know, ashaddul kufri wan nifaq. Itolu ye a fasari ko wo le mu wo ti. Bari a maŋ ke santoo tonkoolu ti. Araaboolu la naafikiyaa, i ka wo le fo. Ha'ula'i al-arab, hal ta'rifuna hadhihi al-qawl? Hal ta'rif ma ma'na hadha al-qawl? Al-a'rabu ashaddul kufri wan nifaq. Antumul kuffar. Aktharuhumul kuffar. Munafiqun. Munafiqun. Limadha yaf'alu an-nasu kamathli al-bahayim? Nahnu laysa al-bahayim. Nahnu laysa al-himar. Nahnu laysa al-baqar. Walakin nahnu kamathli antum. Al-farqu baynana humul aswad aw abyad. Baadiŋolu, m be ali tentu la, m be ali jayi la. Ɲinnu mu naafikoolu le ti, fo n si finti n na diyaamu i ye. Araaboolu, i la kuriyaa semboo warata, i la moo tooroo warata, i maŋ moo muta feŋ ti, i ko mu misilimoolu le ti. Bari misilimoolu ɲinnu, itolu le ka doloo miŋ. Moo buka doloo miŋ ti. Ali kana ɲiŋ kumandi misilimoolu la. Niŋ i naata i ko i diyaamuta, moolu si a fo ko a maŋ ke Araaboo bee ti, walla a maŋ ke moo fiŋo bee ti, walla a maŋ ke ɲiŋ ko. Ntolu ka diyaamu mennu ye, n na wo loŋ ne, mennu be ɲiŋ kuriyaa la, ntolu ka diyaamu wolu le ye. Mennu be ɲiŋ faasikiyaa niŋ naafikiyaa baaroo la, n ka diyaamu wolu le ye. Ali si ali hakkoo boyindi n ye, lonnaalu be siyaariŋ. Niŋ n na meŋ fanaŋ fo, you know, mistake be jee. Ali si a loŋ ko hadamadiŋo timmabaliyaa le mu wo ti. Bari, you know, Araaboolu i jawuyaata le, i maŋ lafi n na. Hani i la ɲiŋ muftiyolu mennu ye a loŋ ko, you know, n ka i la kawandoolu lamoyi, n ka i la kitaaboolu karaŋ. N na a loŋ ko, you know, moo fiŋo i maŋ muta feŋ ti. Itolu ye a miira nuŋ ko, you know, moo fiŋo faŋo ka, you know, i ye wo dadaa dimbaalu la. I ko m be findiŋ na, m kere muta le. Komeŋ tubaaboolu ka meŋ fo, tubaabu dindiŋo ka, tubaaboolu ka wo le fo, i ko ntolu kere muta le. Komeŋ i ye feŋo jani, you know, a kere muta, i ka wo le fo, i ka n kumandi wo le la. Walla i ko tiloo meŋ be yaa, tiloo ɲiŋ na semboo warata, wo le ka n kereŋ. Bari tiloo meŋ ka bo tubaabuduu jee, wo buka bo ntolu yaa. Naafikoolu, bari fo wolu buka a fo i ko ali taa Afrika jiibee baŋ, miŋ ne be Afrika. I ka n na nunto kuwolu, i ka wolu le bondi i la televisionoo to. So, you know, itolu fanaŋ ye a miira hani bii, you know, Afrika be wo le ɲaama. Aduŋ Afrika te wo ɲaama. Afrika te wo ɲaama. N na nunto kuwolu, i ka wolu le bondi i la televisionoolu to, n na nunto moolu be ɲaamiŋ, aniŋ n na nunto moolu be sabatiriŋ ɲaamiŋ, i ka wo le yitandi i la. So, wo le ye a tinna sulaalu jututa n na, tubaaboolu jututa n na. Bari i nene buka taa n jiibee. Niŋ ali ye korosiroo ke, tubaabu wo tubaabu, niŋ a ye a tara nuŋ ka Afrika loŋ, a ka taa Afrika, wo buka ɲiŋ racism ke aniŋ Araaboolu. Mennu ye a loŋ ko i ka taa jee, wolu buka a ke. Bari mennu ye a loŋ ko i nene maŋ taa jee, wolu le ka ɲiŋ racism ke, i maŋ lafi Afrikanoo la, i maŋ lafi moo fiŋo la. N si wo loo wo ɲaama, n si a loŋ ko niŋ n maŋ ke bii kuu ti, niŋ mu kewo le ti. Niŋ i faamaa, tooɲaa tooɲaa, fo a si diŋo bee, diŋ jamaa soto ɲaa wo ɲaa, diŋ kiliŋ ka soto jee le meŋ ka bo a la daajikoo la, aniŋ alihaaloo niŋ muluŋo la. So, nunu fanaŋ be wo le ɲaama. Nunu ye kewo le taa ka bo i la moo foloolu bulu. I be taama kaŋ wolu la, Araaboolu, i la moo foloolu ye a bondi wolu le bulu. Moo fiŋo ka a siti le ko beyaŋo. Moo fiŋo ka tara laariŋ, moo fiŋo laadilaa, wolu ka fisi i la ɲonkomoo laadilaa ka fisi i la moo fiŋo laadilaa. Nunto moolu tarata wo le ɲaama. Haa, nunto moolu tarata wo le ɲaama. I maŋ moo kummaayandi, i maŋ moo kummaayandi, sako moo fiŋo maŋ a kummaayandi. Wo to m be ali tentu la, m be ali jayi la, m be daŋ na le jaŋ, Alamaa Ala ye kayiroo ke n ye, a ye n sutura, a ye n tanka. Assalamu alaikum warahmatullahi.